ngaphandle sosoza aphume because indalo le yakhe iyamxelela manje there's something apha ekhoyo qha andiyazi into khona banawo namandwele kanti yethu abafikile befuka amajeke ezintsha inamakrele emlonyeni wabo ngoba besithi kuzabani abanye ke abantu baseNewtown babulewapho bagqitywapho umtshado wakho bawutya kudala nangokusoze uphangela into serious uzophangela ugoba umqolo kodwa ngaloo mali soze wenze into because uyabangwa wathi samnyene olahleka ibhayibhile ayibhalanga le nto ndiyithethayo leyo kubona ngabe unyana olahleka wayizama indlela ophila pha ithetha ngendawo yokuziphuphisa ngamanye amagama into emkhanileyo kusathana welaliswe inye into endibethayo abantu baseNewtown kusathana wendaweni nekuyo lo mhlaba lona ebekhathele izinto zawo lo mhlaba lona ebekhathele imimoya ibandayo nomhlaba esikhulu abantu bakamoya bawuyiva ngithetha ngithomle ngenyimini ngithela bona lamakona ahlathile pha emini ngitsho emini kwapha kuyathethwa nasebusuku kuyathethwa there's so many people abalilayo abanye nifike nabengiziza apha bona kudala babulawela kula ndawo imisefundo yabo iyalengalenga umhlaba ningekulu abantu baseNewtown udangerous that is why umona ungaka ebonana nangakabantu bale ndawo bengafuna ukufakana emathubeni uvuma ngomlomo kodwa uyazazi basoza yenze loo nto irate yomona ihayi akasebenzi naye ubethwa ngumoya obusayo kule ndawo soze kodwa ithi ibhayibhile namhlanje ebusuku sefana esayibona le nyana olahle ukuthi noma iyaphela imali yakho iyaphela imfuyo yakho iyaphela imizamo yakho Nkosi yami imizamo hayi Nkosi kulensenzo ayilungi nje lento kulendwana fuka mingabe iminyaka ngisenza igalelo ndiphila namhlanje mingabe iminyaka ndiphangela ndiphila namhlanje imali engaka ndiyamkela emsebenzini yenza ntoni ngane ndiphila namhlanje ndihoya kangaka nditshela umyeni wama ndidinginto ndiphila namhlanje waqala uqonda wabona yayi iqhubeka ayikho yanaphambili ayikho siyaqhubeka kulo siyahamba kulo namhlanje sahlala kulo namhlanje ndiphila namhlanje my God kwenzeka ntoni emzimbeni wami kwenzekani what's going on in my life thetha ngabantu abanengqondo mna uba wayapha umzimba wami athi-ke njengoni mna mani athi wajonga isipikile ubuso bakhe sebumoshakele namhlanje ngoba usekhenkesebetha umntu umqusele necomplexion yakhe ambethe amonakalise amfake nezifo zikude what's going on in my life wayinditshela yembetha le ndawo wandirealize ukuthi yeyiyatshintsha ngoku ngiyalamba bambake ngoku umntu waseNewtown wathi abebona ukuthi indlala imohlule yaqala indlala yathatha i-charge over ubomi bakhe akasaziqhuba ngoku waqhutywa sisisu sakhe